Assalamualaikum guys, sekarang kita akan kembali melanjutkan petualangan kita ke air terjun Tiu Pitu. Air terjun Tiu Pitu itu terletak di Kecamatan Gangga, Kabupaten Lombok Utara. Yuk, ikutin terus perjalanan kami. Batal nanti puasanya, Van. Melit, pegangin juga. Nah, sekarang kita sudah sampai nih teman-teman di air terjun pertama yang ada di air terjun Tiu Pitu ini. Nah teman-teman, sekarang kita akan menuju ke air terjun kedua. Air terjun kedua ini tidak terlalu jauh ya teman-teman dari air terjun yang pertama. Kita hanya saja akan melewati jalanan yang agak menurun. Nah, ikutin terus petualangan kami. Akhirnya kita sampai juga nih di air terjun kedua. Nah, air terjunnya memang tidak terlalu tinggi ya teman-teman, tapi ini indah banget karena dia langsung berada di bawah tebing bebatuan gitu teman-teman. Jadi ini kayak gua-gua gitu ya, jadi kelihatannya sangat asyik, indah banget teman-teman. Ini airnya kelihatan keruh teman-temannya karena sedang musim hujan. Demikian petualangan kami kali ini teman-teman. Sampai berjumpa lagi di petualangan-petualangan berikutnya. Bye bye.